Пӑрачкав районӗнче кӑҫалхи ултӑ уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Палӑртса хунӑ тӗллевсене мӗнле пурнӑҫа кӗртесси пирки калаҫрӗҫ. Район пурнӑҫӗпе Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паллашрӗ. Пӑрачкав районӗнче кӑҫал Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗпере юсама пуҫланӑ. Ӑна ҫӗнетес ыйту уйрӑмах ҫивӗч пулнӑ. Иртнӗ ҫулсенче кӗперӗн тротуарӗ тӗпренсе ванма пуҫланӑ. Вырӑн-вырӑнпа бетон та ишӗлнӗ. Ҫавӑнпа та кунтан ҫынсене ҫуран ҫӳреме чарнӑ. Транспорт валли те пӗр йӗр кӑна хӑварнӑ. Кӗпер ҫинчи машинсен пӗр харӑс йывӑрӑшӗ вунӑ тоннӑран ытла пулмалла мар. Кӑҫал Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫмалли кӗперӗн никӗсӗпе тӗрев юписене кӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе 27 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫитес уйӑхра туса пӗтермелле. Кӗперӗн пӗтӗмӗшле реконструкцине килес ҫул юсав ӗҫӗсен иккӗмӗш тапхӑрӗнче туса пӗтермелле. Объектра строительсен виҫӗ бригади тӑрӑшать. Пурте ытти регионсенчи ҫакӑн пек ӗҫре опыт илнӗскерсем. Юсав мӗнле пынипе Иван Моторин паллашрӗ. Кунта вӑй хуракансемпе калаҫрӗ. Тимӗр-бетон каҫӑва тӗпрен ҫӗнетме пӗтӗмпе 195 миллион тенкӗ усӑ курма палӑртнӑ. Халӗ халӑха вӑхӑтлӑх чӑрмава ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Йывӑр кӗме юрамасть, и халӗ подрядчик ыйтать, чтобы весне тата каҫармалла виҫӗ тоннӑччен, халь вуннӑ тонна, виҫӗ тоннӑччен каҫармалла ыйтаҫҫӗ. Объявление параҫҫӗ, газет ҫине ҫыраҫҫӗ, интернет витӗр каласа пӗлтереҫҫӗ те виҫӗ тонна тӑваҫҫӗ. Халӑх патне информацине ҫитернӗ. Шкул автобусӗсене, скорый помощь, васкавлӑ иртсе каймаллисене иртсе ирттерсе яраҫҫӗ. Вӗсен пулать возможность иртсе кайма. Район ӗҫ-хӗлне Пӑрачкав администрацийӗнчи канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ку тӑрӑхра ултӑ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫулсене малалла юсаҫҫӗ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Ку тӗллевпе 28 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Каяшсене уҫлакан станцире те юсав палӑртнӑ. Районта кӑҫал экономика кӑтартӑвӗ те кӑштах лайӑхланнӑ, ҫавах та ҫитменлӗхсем ытларах. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнчи йывӑр лару-тӑру. Ӗнесем лейкозпа чирленине пула мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 7% ытла чакнӑ. Ҫавна май сӗт 11% сахалрах сунӑ. Ялсенче ӗҫсӗррисен шучӗ нумайланнӑ. Ҫын йышӗ вара чаксах пырать. Кӑҫал районта утӑ уйӑхӗ тӗлне 30 ача ҫуралнӑ пулсан вилнисем 106-ӑн. Ҫын сахалланнипех Пӑрачкавра кӗҫех автостанци ӗҫлеме чарӑнмалла. Район халӑхне ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерес шанӑҫа Китай инвесторӗсем параҫҫӗ. Усӑсӑр выртнӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тата агропромышленноҫ комплексне тумашкӑн паянхи кунччен вӗсем 800 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Иван Моторин сӑмахӗпе, кунти 5000 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ хыҫҫӑн аякран килнӗ хӑнасем Ҫӗмӗрле районӗнчи тепӗр 2000 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пуҫласшӑн. Халӗ документ хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.